sabar, disakiti sabar. Aku gak iso Pak Agus, aku orangnya introvert, aku mesti gampang sakit hati. Maka kalau dirasani orang sakit hati, maka langkah yang pertama batukkan. Kalau panjang dipendem itu ngantem di jantung atau ngantem di sel bisa memunculkan kanker. Kalau nggak seneng, kalau tersinggung batukkan, karena batuk merangsang saraf parasimpatik sehingga jantungnya berdetak dengan baik. Jadi kalau diselasani tonggone, gak usah tersinggung, watuk ae nang ngarepe. Beres.